Nyob zoo tag nrho cov phooj ywg yom, hnub no kuv yuav los qhia txog vib thi xab maj lub liam uas ACT yom. Yog koj xab maj phaj koj yuav tau txais li uas 77.77 ACT na. Yog koj xab maj phaj ces 24 xuab moos xwb koj tau txais lawm, lawv xa rau koj lub kab paus lawm na. Ces kuv yuav los qhia peb mus xab maj. Peb xab maj ces xab maj nkag hauv Facebook mus na. Nkag Facebook mus ces koj los rau ntawm no ces koj nkag rau qhov kab xias xias tias qhaub xub lab npau no na, koj taum no mus. Yuav tos ib pliag nws muaj ntsis qeeb. Thaum nws nkag qhaub rau lab npau Facebook lawm no ces koj los rau qab no na. Ces nws muaj qhov sau tias share kib caj kam, koj taum qhov no, koj post. Koj capture koj tau daim duab no. Tam sim no ces koj rov qab nkag los rau tom tus website na. Nkag rau tus website, tam sim no ces koj los qhov no nkag rau qhov loos tab bias no yom. Los koj upload daim phaj uas koj share tom Facebook no. Ces ntaus koj lub npe no. Ntaus li cas los tau na. Qhov no yog npawb xov tooj. Qhov no hauv qab no ntaus koj tus email. No ces ntaus koj lub MetaMask na. Koj lub kab paus uas MetaMask no lawv yuav xa nyiaj rau koj. Taum lub MetaMask no mus na, ces mus nkag hauv no mus copy tus lej kab paus nyiaj na. No yog tus lej zoo yog tus lej npas xis na, xav muab hais na. Thaum nkag tau mus rau no ces nej copy no na. Nej mus saib hauv no nws yog uas, nej mus saib rau qhov no na, nws yog uas Smart Chain na, nws yog uas khoom Binance na. Ces nej taum los rau qhov no, nej taum ib teg qhov no ces nws copy na, copy no ces rov qab coj mus tso rau tom no. Los tag no ces nej tso qhov no. Tso no tag ces nej taum rau qhov uas yws yas, taum ib teg rau qhov tau loo. Tag qhab tos no ces nej los nkag tom MetaMask dua. Thaum nkag li los li no lawm no ces nej twb pom no na. Tau no ntawd ces koj ua peb, muaj peb key no yom, ces nej los rau qhov no nej ntaus rau qhov browser. Ces yuav muaj tus website sau tias exact.finance. Qhov no yog lawv tus website uas lawv caij nyiaj ACT ntawd na, ces nej mus taum ib teg rau ntawm qhov connect no na. Tsis tau no ces taum ib teg connect rau. Thaum tawm los li no lawm no mas nej mam mus tiv rau plaub lub npau no na. Taum rau, taum rau, taum koj tag plaub lub npau no, ces los taum rau qhov confirm kab ntsuab ntsuab tom no. Zaum no ces nws mus rau qhov connect rau koj lub kab paus MetaMask na. Tau lawm na, nws tias connect no nws yog ntsuab ntsuab li no ces tau lawm. Ces zaum no koj copy no yog tus dab tsi, tus thib yub ntawm uas lub ACT no na. Koj copy no ces koj rov qab kab khwm mus rau tom koj lub MetaMask ces koj mus, tam sim no koj los rau tom qhov wallet. MetaMask no mas nws yog khoom Smart Chain no ces nws yog uas Binance na. Koj mus taum rau qhov add token, koj muab tus thib yub coj los vaam rau qhov no. Vas rau qhov no ces nws yuav tawm los qhov no tias ni ACT yom, koj mus add token qhov no. Nws tawm los li no na. Ces yog koj ua raws li kuv qhia no ces yeej tau xwb na. Li no ces tos 24 xuab moos ces lawv ua tuaj rau koj na. Ces cov qhab tos ces tsuas yog ua li no xwb. Nej coj mus sim thiab seb puas laib, lawv yuav pib rau hnub vas thib 10 lub 10 hli ntuj no na.